Decu su čuvali anđeli čuvari, pazili da ne padnu sa trešnji, pošto nogom da ne stanu na trn, da ne zalutaju šum. Male nezgode su se rijetko dešavale. Zahvalna djeca željela su da poljube Bogu, pa su skakali da ga dohvate. Pošto je bilo toliko toga što bi zahvalili, skakali su po cijel dan. Njihova vesela graja čula se do neba. Tako su nekada živjela naše porodice, dok se nije desilo ovo. Sjedite da mi nešto kažem. I nekoliko dana sam razgovarao sa vašom majkom. Težak je život na selu. Ne možemo da živimo samo od poljoprivrede. Zato smo odlučili da se preselimo u grad. Ja ću raditi, a vaša majka će biti sa vama kod kuće. Kako ćeš, mili rode, kako ćeš bez slobode, kad ti rasprodaju šume, polja vade vode. Sad tako, mili rode, da te u ropstvo vode, da ne znaš da si u lancima, da služiš nadmenim strancima. A tvoji prelepi preci, junaci koji su pali, hlebotvorci i sveci, u nasleđe sve su ti dali. Kruno od zlatnih hlaća, kraljevstvo, njive plodne, biserne kapi rose, darovi zemlje rodne. Kad selo dedova tvojih obraslo travom stoji, tuguju puste njive, tu samo sećanja živi. Dok ti u bedonskom cvetu osjećaš čudnu setu i čuješ negde u duši potok koji te luši. Zove te selo tvoje, zove da mi se vratiš, da sadiš i da gradiš, da sa ljubavlju shvatiš. Pa ne daš, mili rode, da uzorak odeš, nasleđe dedovine i mudrosti starini. Da čuvaš znanja o semenu, o zvezdama i vremenu, pod gustom hladovinom baveći se suštinom. Dođi na svoje mesto, na svoj zeleni prestup, u bašti koja te hrani, koja se životom brani, među cveće i ptice, među zvezde i svice. Ostavi sve i pođi, tvoje te carstvo čeka, tvoj bit, tvoja sloboda, tvoja šuma i reka, tvoja dolina i brda, tvoja stada i grda, svaka ptica što leti i divni suncokret. Tvoja je ovo zemlja, tvoja od pamti veka, tvoja je travka svaka, ti si čedo junaka, ti si čedo mudraca, čedo srpskog seljaka. Ma kakve doline i brda, stada i krda, ja hoću da živim, neću da se mučim i da budem seljanka, hoću da budem gospođa. Tako je naša porodica zamijenila život na selu životom u gradu. Otac je radio po cijel dan. Majka je uživala u skupocjenu namještaju i spijala kafe sa prijateljicama. Obilazila trgovinu u gradu, a djeca su se igrala po stanu. Te male dušice zahvaljivale su se Bogu po cijel dan. Tako je Anđel učio. Međutim, otac je zahtijevao tišinu kada se vrati sa posla. Stalno je vikao, a majka se mnogo nervirala zbog skupocjenog namještaja. Dosta više, znate li nešto drugo da radite osim da skačete i grižite? Ne mogu ni minutu dva da se odmori. Vidiš kako je meni po cijel dan sa njima. Nemogući su, sve polomiše. Eto, baš je juče Vasa polomio vazu, pa sam htjela ja njega da polomim. Kaže mi komšinica sa trećeg sprata da se u zgradi čuju samo naša djeca. Rekli su mi da im promenim čuvara i baš su mi preporučili jednom. Uzmi drugu, kad te volim, samo da se smiri. Sve zajedno uzeli, selo, školu, drugara, čuvara ne davo, ona stara je čuva. Ko vas pita? Brzo u sobu, da vas ne vidim. Tako se naljutiše i tata
i staviti ovu kutiju. Kutija kod donesena, svira, pjeva, šareni. Pritisneš jedno dugme već u Africi, pritisneš drugo dugme na drugorasi. Treći, kako li će vreme biti danas? Svi imamo bar jednu takvu kutiju u svojoj kući. Sjede djeca kao kipovi, ne dišu, ne čuju se. Preskaču ručak, večer, ne radi domaći. Svi su mirni i srećni, roditelji, komšije. Djeco, hajdemo na spavanje. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. A ne, nikako to ne smijemo da radimo. Evo vam ovo. Da vam 3 prsta nikada ne budu slobodne. U kući nije bilo razgovora. Djeca su bila sve nervozne, gubiju igrice. Tata se dopisivao sa drugovima iz vojske. Majka je stalno gledala recepte, a ništa nije pravila. Eto, tako nam je došao i taj 31. oktobar. Svi su se u kući spremali za noć vještica. Ovo je super. Baš volim kad slavimo ove moderne praznike. Mi smo uplašili komšije. Prepala se babica. U školu su se svi maskirali. Učiteljice, direktori. Baš je bilo ludo i zabavno. Pomaže Bog domaćine, neka je srećna krsna slava. Pomaže Bog, srećna slava. Ženo, koji je danas datum? Evo kalendar, danas je 31. oktobar, Sveti Luka, vaša krsna slava. Oni lažu, kakav Sveti Luka? Izlazi iz svoje kuće, za sve si ti kriv. Crna ja, maskiram se u vješnicu, a na išito i slavski kolače zaboravim. Imali ste mir u kući, ali ste zaboravili na duševni mir. Dječice moja, toliko se radujem što sam ponovo sa vama. Znate da sam ja uvijek tu. Na vrh ekrana napravila sam dugme i ključ, ali vi to nikada ne koristite. Pa sam morala da pozovem svetitelja da vas prosvijetli i vrati na pravi put. Tako nam je falio zagrljaj. Dugo nas niko nije grlio. Za sve sam ja kriva, sve sam upropastila. Djecu i muža, svi smo se otuđili. Imali ste mir u kući, ali ste zaboravili na duševni mir. Svi su se žalili na nevjernu djecu. Djeca su vam bila vesela, ali su postala utučena, ona koja samo gledaju telefon. Telefoni su potrebni u današnjem vremenu, ali samo umereno da se koriste. Zamislimo da nosimo Bibliju, da je otvaramo u svakom slobodnom trenutku u danu. Bilo bi mnogo bolje. Hoćete li ostati kod nas u slavi? Jer želim da je proslavimo kako dolikuje. Goste nismo zvali, zaboravili smo. Doći će vam gosti. Srećna slava. Srećna slava. Srećna slava. Srećna slava. Sine srpsku slavu, srpsko